Þegar talað um fjölónæmar bakteríur átt við bakteríur sem ber í sér ónæmi gegn einu eða fleiri sýklalyfjum. Þessar bakteríur eru ekki meira sjúkdómsvaldandi en aðrar bakteríur, en ef þær valda sýkingu getur orðið dýrara og erfiðara meðhöndlana. Bakteríur geta haft náttúrulegt ónæmi eða þol gegn sýklalyfjum, en auk þess geta sumar þeirra myndað ónæmi gegn ákveðnum flokkum sýklalyfja. Slík þróun ofta afleiðing mikillar notkunar breiðvirkra sýklalyfja, svo sem sefalóspórínum og flúrókínolónum á sjúkrahúsum og í þjóðfélaginu. Það að greinast með fjölónæmar bakteríur má ekki hafa áhrif á þá þjónustu og meðferð sem viðkomandi þarf og á rétt á. Þeir sem greinast með fjölónæmar bakteríur eru auðkendir í sjúkraskrá með merkingu í gula armi snjókotsins. Tilgangur þess að merkja einstaklingin annars vegar að brugðið sér rétt við þegar hann kemur á einhverju heilbrigðisstofnun og hins vegar að ef hann með sýkingu sem gæti verið að völdum þessarar fjölónæmi bakteríu sé sýklalyfja næmi hennar haft í huga við val á sýklalyfjum sé þeirra þörf. Mikilvægt að læknir láti einstakling sem greinist með ónæmar bakteríur vita af niðurstöðum ræktunar og vísunum og upplýsingar hvað það felur í sér. Einstaklingnum ber að láta vita af þessari greiningu þegar hann leitar þjónustu innan heilbrigðiskerfisins. Margar fjölónæmar bakteríur eru tilkynningaskildir sjúkdómsvaldar samkvæmt reglugerðum skráningu smitsjúkdóma. Fylla þarf út eyðublaðum tilkynningaskilda sjúkdóma og senda sóttvarnarlækni. Algengasta smitleið fjölónæmra bakteríja með snertingu, bæði beinni og óbeinni og því eru handhreinsun og þrif í umhverfi mjög mikilvægir þættir í að hindra dreifingu smits. Til að hindra að fjölónæmar bakteríur nái bólfestu á heilbrigðisstofnunum mikilvægt að skima þá sem leita eftir þjónustu með spurningum og ef við á með sýnatökum. Hver heilbrigðisstofnun skal útbúa sínar skimunarleiðbeiningar en til grundvallar liggja skimunarleiðbeiningar Landspítalans. Ef fyrir síð að sjúklingur eða skjólstæðingur muni leggjast inn á heilbrigðisstofnun eða muni þurfa að nota heilbrigðisþjónustuna mikið, skal skima samkvæmt neðanskráðum leiðbeiningum. Skráið svörin í viðeigandi reiti í snjókornið. Taka skal sýni að undangengnu áhættumati. Við sýnatöku skal bleita pinnana með dauðhreinsuðu saltvatni áður en sýnin eru tekin. Pinnana með strokið nokkrum sinnum yfir sýnatöku staðinn. Nefstrok tekið fremst úr nefbroddi og innan úr báðum nasavængjum, sami pinni notaður í báðar nasir. Strokið yfir háls við hálskirtla báðum megin. Strokið nokkrum sinnum þétti við sýnatöku stað á milli kynfæra og endaþarms. Taka skal sýni frá sárum, húðopum við leggi eða dren, eksemi og öðrum húðkvillum ef þeir eru til staðar. Ráki ef sjúklingur með uppgang. Mælt með að taka ráka að morgni eða eftir öndunaræfingar, gjarna með hjálp sjúkraþjálfara. Mikilvægt að senda ráka sem kemur upp frá neðri öndunarfærunum, ekki munnvatn. Uppgangi hóstað beint í sína glasið. Merkja sýni og fylla út beðni. Strok má geyma í stofuhita eða kæli, þvagsýni og rákasýni skal geyma í kæli. Sýnin má geyma í alltaf sólarhring ef töf verður á sendingu. Sýni má flytja við stofuhita. Nota skal ísvap bakteríuræktunarpinna með bleiku loki við sýnatökuna, en einnig má nota mjóan ísvap-pinna með bláu loki ef þurfa þykir, til dæmis hjá nýburum. Leita skal pinnana með dauðhreinsuðu saltvatni áður en sýnin eru tekin. Sýnataka endurtekin næsta dag ef sjúklingur leggst inn og fyrra sýni neikvætt. Taka þar fram á beiðni hvort fyrra eða seinna sýni að ræða. Pinni settur 1,5 til 2,5 cm inn í endaþarm og snúið til að ná í saur á pinnan. Í einstaka tilvikum tekið saursýni í staðinn fyrir endaþarmstrok. Strok frá húðsárum og kringum íhluti. Þvag ef sjúklingur með þvaglegg, ráki ef sjúklingur með uppgang, við BBL og VAFOE sýnatöku skal taka tvö sett af sýnum með að minnstakosti dags millibili. Hægt að sameina sýnatökur fyrir BBL myndandi bakteríur og VAFOE með því að nota tvo pinna samtímis á hvert sýnatöku stað. Það einn pinna í leita BBL myndandi bakteríum og annan í leita VAFOE. Ef sent saur sýni og eða þvag sýni, og að nota þar til gegn glös með utan á skrúðu loki. Sýni skal senda til rannsóknar á sýkladeild Landspítalans við fyrsta mögulega tækifæri, helst samdægurs.